Croeso I Fizz and Flour. Helo, Harlan ydw fi, a hyn yw pizza shop fi. Oedd ni wedi dechrau mewn tŷ ni, a wedyn pryd oedd ni'n neud deliveries, a wedyn o'n i wedi symud lan I fan hyn, a neud pizzas a pethau fel hynna. Fi jyst I creu y base o'r pizza, a fi jyst mynd I dangos ti sut ni'n roed y pizza ymlaen i'r base. Yn gyntaf, fi jyst mynd I pour y sos arno y pizza. A wedyn, dwi jyst mynd I mynd mewn cylch, a jyst mynd rownd a rownd. Nawr, fi jyst mynd I roed y caws mewn arno pizza. Fi'n hoffi margarita achos fi jyst yn hoffi y cheese a weithiau fi gyda bacon arno fe a fi jyst yn caru bacon. Nawr dwi'n mynd I cael dad ni I fi roed y pizza mewn. Wel, mae pizzas yn aros mewn dim ond 2 funud. Maen nhw'n really boed. Hyn yw'r pizza, a nawr mae'n barod I bwyta.